Joshua bungsha amor mi pol anne Joshua in Jericho khwa aset bal thloi an siang pasang khal athat vekin ai khwa khal aset bal thloi an siang pasang khal athat asi ti kha Jerusalem siang pasang Adoni Zedek in athai chule Gibeon mi pol in Israel mi pol thon remna an twai an laka an umti khal athai fon Gibeon khwa chu adang khopi tlukin atum I ai khwa nakin atum son mi asi an ral kap khal miral tha an si ronga Jerusalem mi pol chu an thin apha ngai ngai chu ronga Adoni Zedek in Hebron siang pasang Huham Jarmut siang pasang Piram Lakis siang pasang Jafia le Eklon siang pasang Debir pol ne na thua cha Gibeon mi pol in Joshua le Israel mi thon rem ok nak thokam an to ranga rau la Gibeon mi pol daw in rabom u tia adi acha bang tukin amor mi phun siang pasang panga Jerusalem Hebron Jarmut Lakis le Eklon kwa I siang pasang pol chu an ral kap za te thon an tong khom o I Gibeon kwa chu an kul I an daw chutika Gibeon mi pol in Israel mi pol riana Gilgal I a ummi Joshua nena boi pa dung in tun hla o zamrang te in ra o la in rabomo tlangpal rami a ummi amor siang pasang pol an kom o I in daw asi in rarun sham o atia bomna andin churonga Joshua le aral kap pol chu aral kap thabik pol thon Gilgal I sin an hungfe chule boi pa in Joshua nena nathin phang hla ne na kalo pejaw asi zo man alo daw thai tu an lo ding ati Joshua chu Gilgal I sin Gibeon tiang zan war a hungfe I rin lo pi a an ral pol chu anam Israel ral kap pol an mu teka ral pol chu an thin phang the kawin boi pa pathianin atwa chutika Israel ral kap pol in Gibeon khwa chon ral pol chu an that chem chaw chule bet horan tlang kon I sin an vundoi I azaka le makeda khwa tiang an vun that pha vivo chi tluna Israel ral kap ti I bet horon tangkon I sin azaka khwa tiang an tlan la ya wani sin boi pa in bok bon tia riel atlak tari tampi an thi riel I tlak that mi pol chu Israel ral kap I ral nam thon tha mi nakin an tam son pathian bom nak in Israel mi in amor mi pol an ne nia chun Israel mi pol thai ngana Joshua in boi pa I nena hiti in aaw mo ni nu Gibeon khwa tlona dinglo mo thla pa aizelon horokom tlona cholo tia ati vekin Israel mi pol in an ral pol an ne thlu hlan lo ni chu adingi thlapi chu achol ngai ngai hi thu chu jashar chabu sunga an ngan asi ni chu fe non lo in van lai fanga nikhat pumhlum achol achui sun bangtok pathian in Israel mi atani boi pa in milai I thu angai chan leilung ram tho I sin a umda ke lo boi pa chu Israel lam tangin ral adaw asi chule Joshua le aral kap pol chu an riana Gilgala antlung Joshua in amor siang pasang panga agai siang pasang panga pol chu an tlan suaki makeda lungpu ka anrel chutoki anrel kha an thai teka Joshua an sim Joshua in achui lungpu ka a chun lungtau ton pi vapeng u la akil tu varet u sikhal sila nan ni chu chutoka hla u ral pol chu doi u la an dung lam in that vivo zo man an copy sung thlengla hai se boi pa nan pathian in nan kut sunga alo pejaw asi tia adi Joshua le aral kap pol in ral pol chu an that vivo I an ne thlu an tha lo mi ni khat chu an copy ral rong sung an thleng thai I chu pol chu an that hai lo chule aral kap pol chu Joshua nena an ri anak makeda a chun himdam te in an thleng thlu chi nuwa Israel mi para zo man in zeng man an tong ngam non lo chule Joshua in lungpu ka chu ong thlang u la siang pasang panga pol chu
ka hne na rak hroi u tia ati vekin an tua Jerusalem khwa sang pasang Hebron khwa sang pasang Jarmut khwa sang pasang Lakis khwa sang pasang le Eglon khwa sang pasang pol chu an rak hroi achui sang pasang pol Joshua hne ni an ra thlen teka Joshua in Israel mi hma akawi ama thon ra adau tlang tu akut hnoi boi pol hina ra u la hi sang pasang pol i ngong hi nan ke in rapalu tia ati vekin sang pasang pol i ngong chu an pal chuteka Joshua in an ne na ti hla u la nan tha khal naw hla se chak u la nan ral tha u zenga ti le nan ral pol para boi pa in hibang tukin atwa the ding asi tia ade chui nuwa sang pasang pol chu Joshua in athati an rok chu thingkung kunga a athlai chuti chun zan lam tiang athlai ni atlak tika Joshua i thupek bang tukin an rok an laki ahla ni an ral nak lungpuk songa an vun hlon chule lungpuk ka a chun lungtau tum pipi an peni achui lungpen chu tui san tiangin a lai ase Joshua in amor ram tampi ala chu ini a Makeda khwa chu Joshua in adau ne i an sang pasang boi pa kha akai an sang pasang boi le an khosung mi za te in pakhat man hrel lowin athathlu Jericho sang pasang pare atu avek thawin Makeda sang pasang par khala atwa chui nuwa Joshua le ara ka pol chu Makeda i sin an fe i lipna khwa an dau pathian in ne na apek bang tokin Israel mi pol chun achui khwa le an sang pasang boi pa khal chu an ne khosung mi pol chu pakhat man tang lawin namin an sat thatlo Jericho sang pasang pari an to avek thawin lipna sang pasang khal an to ase chui nuwa Joshua le aral ka pol chu lipna i sin Lakis a an fe Lakis chu an kul i an dau pathian in Israel mi ne na apeki Lakis khwa chu ni na ka an ne lipna mi an tha thlu vekin Lakis khwa mi kal pakhat man tang lawin an thatlo chule kizir sang pasang horam chu Lakis rondinga arana in Joshua in ane i ama le aral ka pol chu pakhat man lot lawin athathlo chui nuwa Joshua le aral ka pol chu Lakis i sin Eglona an fe Eglon khwa chu an kuli an dau achui sun thawa an Lakis khwa an to avekin Eglon khwa mi pol khal pakhat man lot lawin namin an sa thatlo chui nuwa Joshua le aral ka pol chu Eglon i sin Hebrona an hung fe i an dau Hebron khwa an laki an sang pasang an thati khosung mi hma le akyang kap khwa mi pol khal an thatlo Hebron chu an seswa thlo Eglon khwa an to avekin Hebron khosung khala mi pakhat man tang lawin an thatlo ase chui nuwa Joshua le aral ka pol chu Debir lama an here Debir khwa an dau an sang pasang an ka i achui khwa le akyang kap khwa pol tla an lak an minung zate in an thatlo Hebron le lipna khwa mi pol le an sang pasang an tha thlu vek thawin Debir khwa mi pol le an sang pasang boi pa chu pakhat man zo lawin an thatlo ase chuti chun chui rong rampum puluk Joshua in ane thlo tlangpa ram le Negif nel ron ram se mun ron ram le tlangklon ram se an sang pasang boi pol thon ane thlo ase Israel boi pa pathian tupek mi bang tokin minung pakhat man lot lawin athat fai thlo ase Joshua in thlanglam ram Kadesh Barnea i sin tipikapi ummi Gaza tiang Goshen ram hma le saklam rami ummi Gibeon tiang ane thlo Israel i pathian boi pa chun Israel mi pol atan pi ronga hiram hma le an sang pasang pol ta chu tum khat ral dawa Joshua in ane thlu hai ase chui nuwa Joshua le aral ka pol chu an ri ana Gilgala an kir sal ase